Төрөөбүт дойдутун муҥура суох таптаан, киниэхэ бэриниилээх буолан, биһиги айаммыт түөлбэтин дьылҕатын бэйэтин олоҕор, үлэтигэр сыһыары тутан, дьонун-сэргэтин сайдыыларын тустарыгар туруулаһан үлэлиир биир киэҥ туттар киһибит, Саха Республикатын Ил Түмэн Судаарыстыбаннай Мунньаҕын депутата Михаил Дмитриевич Гуляев буолар. Михаил Дмитриевич тохсунньу 25 күнүгэр 1956 сыллаахха Мугудай нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Орто оскуоланы бүтэрэр кэмигэр кини чопчу учуутал идэтин таларга быһаарынан, Инники олоҕун ыччаты иитиини кытта сибээстиир сыаллаах-соруктаах Дьокуускайдааҕы педагогическай училищены, кэлин Омскайдааҕы физкультура уонна спорт институтун уонна судаарыстыбаннай сулууспа Дальневосточнай академиятыгар ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбитэ. Тыа сирин ыччата сайдыылаах, үрдүк үөрэхтээх, эт-хаан өттүнэн толору сиппит-хоппут буолуохтаах диэн санаанан салайтаран, инникигэ улахан сыалы-соргу туруорунан үгүс сыралаах үлэни ыытан Чурапчы улууһугар Россияҕа тыа сиригэр бастакы уонна соҕотох үрдүк үөрэх кыһатын арыйтарбыта. Институт студеннара аан дойду, Россия, республика спортивнай түһүлгэлэрин кыайыыларын түстэһэллэр, үгүс элбэх кыайыыны аҕалаллар. Михаил Дмитриевич таһаарыылаах кэскиллээх үлэтинэн ыччат дьоҥҥо үтүө холобур буолар. Тыа сиригэр төрөөбүт, улааппыт, тыа сирин үлэтигэр буһан-хатан тахсыбыт учууталтан саҕалаан спорт министринэн, Бырабыыталыстыба председателин солбуйааччытынан үлэлээбит биир дойдулаахпытын Чурапчылар ааттарыттан өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Тумус туттар киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, таһаарыылаах үлэни, тапталлаах кэргэҥҥэ, аҕаҕа, эһээҕэ, дьиэ кэргэнигэр толору дьолу-соргуну баҕарабыт. Өссө да Сахабыт сирэ сайдарын туһугар туруоруммут сыалгын ситиһэн үрдүк чыпчааллары дабайа тур.